Şular. Ne oluyor da özü? Bilet 500'lüktü 1000'den satasın. Yo, hem satmayım desem sattı onca. 500'lük 1000'den satasın sen. Bravo. Satasın ha? Satpaysın mı? Yok kaldı biletler. Men satmayım desem sat dep kıyına otadı. 500'lük 1000'den sattın, polnu satmışsın. Bol menin akçama ketpeyli. Bayke siz uşunday öyle otasın da men emas, men Sen janыңda kalpakçan oturup akçalарды alып атат, туурабы? Al bul menin akçama ketip otat da öyle otasız. Jantan beri uşunda öyle kalsa da yok, men akçama ketpeyli. Жөн sen ошолорго иштеп берип атасыңдар сен. İşte öyle men uşakta okuyum. Неге 500'лүктү 1000'ден сатасыңар? Ой, Кандай кылбагыла силер? Пайда силер жооп беришиңер керек. Бирок 500'дөн саткан оптум сатып аткандачы, билетти силер. Оптан биз алган эмеспиз. Оптум сатып атканда силер айтышыңар керек. Кийин апарып кымбат сатпагын деп. Ой, biz А satkан булар эмес. кымбат нагылый сатып атат силердин көзүңөр үчүн. Ой, байке, оңуз калтырды да. Келиңиз акчаңызды берем, келиңиз, бересизби? Мен берем. Келиңиz акчаңызды. Бересин эмес. Алло. Bizim kelgenimiz özü kançalık fayda. Eğer yüksek biz alıp Çok kaldı. satmaydı. Apa 5 so'm qara olib, bundan Biz bilet satmaydı. Insomdan satып атат бул. ben 1 so'm oldim, qarasa 5 so'm. Abda qana Başka birolarga beremiz. 500 кайерден алдыңар? Oy, to'g'ri. aldım. Bir aydan beri reklam.